hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys, bakit ngayon lang kayo? If you like videos, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching episode 6 of Edge of Horizon. Hey, clap din na. But before anything else guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Lux on Instagram and on TikTok, and follow all my social media accounts. And also, follow us on Patreon if you want to watch the unmasked version of Edge of Horizon kasi hindi siya pumapasa sa YouTube. You can also check out all our exclusive contents there. We also have contents on our members-only channel on YouTube if you want to check those out. Thank you. Hey. Alright, recap guys of episode 5 of Edge of Horizon. Alam nyo, sana lang maalagaan nila itong series na to kasi may potential. Pero I have been seeing, especially last episode, yung mga poor executions na could have been prevented or could have been changed to make things better kung iningatan lang nila ng very, very light. Especially with yung eksena ni Chat shooting Bob, supposedly, tas naginang si Tin. Parang that was so bad. Yeah. That was so amateur. Para siyang, sa totoo lang I hate to say it, pero para siyang yung mga dating Pinoy teleserye. True. Yung bago mo barilin yung tao, parang ang dami-dami pang mangyayari. Yung bala, ang tagal-tagal tumama. Yung mga ganyan. Yeah. Na hindi na siya makatotohanan. And yun nga, isa pa yun na what they're trying to show here kasi is their history, di ba? So sana magita yung realistic man lang. Tapos isa pa yun nga yung character ni Chat, para siyang scapegoat. And the only thing for me that will save his character, sabi ko nga, yung discuss namin last episode, if for some reason, in the future, siya yung maging catalyst or siya yung maging rason kung bakit maayos ang lahat. Yeah. Parang yun na lang yung magiging Pero saving grace ng character baka na. Kasi wala siya talagang kasilbi-silbi. Wala siyang ginawang tama. Kahit nga yung pag-assassinate kay Pob, hindi niya pa nagawa ng tama. Ayun na, lapit-lapit lang. Hindi mo pa nabaril. Tapos kahit si Tin yung nabaril mo, nag-graze lang yung bala sa shoulder. Shoulder na yung nabaril mo, hindi pa buo yung tama mo. Nakakaloka naman. Tapos meron pa mga minor executions lang. Again guys, pasensya na kayo. Ang barometer natin, P-off. So mahirap talagang tapatan. Kung hindi umaabot doon, marami talaga tayo mapapansin. True. I did not expect. Sabi ko nga, ang gusto ko naman dito sa series na to, I like yung story na they're tackling. Gusto ko how they're putting the characters in difficult situations. Na pati tayo mako-confuse, ano bang gagawin nila? Anong dapat nilang gawin ngayon? Dapat ba maghiwalay na sila talaga? Dapat ba ipaglaban nila yung love nila sa isa't isa? Ganyan. Yeah. Kasi sabi ko, naghiwalay si Tin tsaka si Siri. Pero yun pala, ayaw niya pa rin maging involved itong si Pop sa kanila, sa family nila. Ay, isa ko na nga lang naisip, sinabi ko rin last episode, bakit hindi nila mag-quit si Pop sa pagiging military? Kasi si Tin naman, hindi siya pwedeng mag-quit bilang prince. Kasi nasa dugo na yun. So, ang pwede lang mag-adjust is si Pop. So, pinakamadali na atang solution yun para wala na tayong conflict of interest. And pwede nyo na kang ituloy ang inyong pagbabaklaan. Anyway, there's so much more that could happen in this series. Kaya huwag na natin patagalin to guys. Let's go. Mabilis yun. Forward natin tayo mga 1 minute. Pero kita pala yun sa OBB. Binabaril siya. Nag-iba yung OBB nila. Kasi ano na to? For episode 6. Oo, kasi half Iba na yung mga ganap. half time na to. Di ba? Book 2 na, book 2. ค่าตอบแทนจากการลงทุนเหมืองครั้งแรกกระหม่อม Ang taray. Nag-invest ba siya? เงินเดือนได้เยอะขนาดนี้ siya? เลยเหรอกระหม่อมว่าเป็นเพราะบารมีของท่านชายแน่ Paano siya nag-invest? Wala naman ๆ siya ตอนนี้ pera. กระหม่อมกำลังลังเลว่าอยากจะลงทุนเพิ่ม เพราะว่าอยากจะได้กำไรมากขึ้นอีกอะใครไม่ลงก็โง่แล้วไป เอาก้อนนี้ไปลงก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะหามันลงเพิ่ม ยังมีเงินจากกระทรวงที่ฉันมาหมุนอีกโอ้โหท่านชาย Taray, may ano na pala ท่าน ng ชายนี่ฉลาด tao ปราดเปรื่องจริงๆเลย Pyramiding. รับรองว่าเดือนมิถุนาเราสองคนเนี่ยจะรวยกันไม่รู้เรื่องท่านชายทนหน่อย
Wala ka talagang ginawang tama. Oo, bubos na talaga. Skuday. Buti na lang mayaman ka at may itsura ka.ว่าฉันไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งเหมือนพวกไอ้ทินไอ้ภพฉันก็หาเงินได้มากของพวกมัน แล้วท่านพ่อจะได้ชื่นชมฉันสักที Gets ko naman eh. Gets ko yung underlying tone ko yung story na gusto niya improve yung sarili niya. Gusto lang niya ma-feel na mahal siya ng tatay niya. Yeah. Pero kasi mali yung mga ginagawa niya. Ano ba ito bahay nila? ต้อง Opisina? งานมาบังหน้า Bahay. ที่จริงแกตั้งใจจะมาวุ่นวายกับลูกฉัน ถ้าใช่ Parang Malacanang ganyan. แล้วมันเป็นยังไงล่ะเพคะ เลิกยุ่งกับธินกรได้แล้ว ปล่อยลูกชายฉันไปสักที ตอนนี้กระหม่อมไม่ใช่คนรับใช้ในวัง ที่ต้องทำตามคำสั่งพระองค์ชายอีกแล้ว But he's your prince. ท่านชายทินยอมเสี่ยงตายเพื่อปกป้องกระหม่อมท่านทำถึงเพลงนี้ จะให้กระหม่อมละทิ้งท่านไปได้ง่าย ๆ ได้อย่างไร Okay, so we were discussing, di ba, last episode, sinabi ko rin na dito kasi sa Pilipinas, ang president ang chief Head. basta ng military, di ba? Tapos dito na weirdoan ako na parang hindi niya sinusunod tong prince. So siguro sa kanila hindi. พ่อชาติ Maybe not. นี่ไปเอารถใคร Ay, เข้า shit, มา ang pugi na to. Si Chad, รถ yung ลาน bagong นี่ kotse. ธัญญา Oh, wow. พอดีหลานไปลงทุนทำเหมืองแร่กับเพื่อนๆมา ตอนแรกหลานก็ว่าจะซื้อคันเล็กๆนะท่านย่าแต่ว่ากำไรมันเยอะเกินไปหลานก็เลยซื้อรุ่นเดียวสีเดียวกันกับท่านพ่อเลย เก่งมากลูก ส่วนนี่ของท่านย่านะเพคะ Bakit nandiyan lahat ng ano? Wow. Ng servant sa labas? เพคะท่านย่า โอ้ยขอบใจลูกขอบใจขอ Para ให้เจริญเจริญนะ ipagyabang ลูก mo. นะ ท่านย่าเอื้อมเดี๋ยวไปเรียกบ่าวไพร่ทั้งหมดให้มาที่ตึกใหญ่ ฉันมีของจะแจกทุกคนเลย I was going to say, kasi di ba ganyan sila nung episode จ้าเก่งมากลูก 1? Tumibigay sila ng kung ท่าน ano. พ่อ Yeah. พอดีลูกไปลงทุนทำเหมืองแร่กับเพื่อนๆได้กำไรมาเยอะเลยเพคะลูกก็เลยซื้อรถคันใหม่ รุ่นเดียวสีเดียวกันกับท่านพ่อเลยเพคะ Gagalit งามไหม naman เพคะ sa'yo ท่านพ่อ itong tatay mo. แน่ใจ Naghihirap เลย nga ว่า kayo, di ba? การค้า ไม่ใช่ไปเล่นพนันได้เงินมา เดี๋ยวจะมาเดือดร้อนกันอีก อุ้ยพ่อวสินอย่าดุลูกนักเลยนะ นะ Tingnan natin sa bandang banda. ถ้าธินกรกลับมาบอกให้ตามมาเข้าไปหาฉัน ไปค่ะ Oh, diba? Hindi mo siya ท่าน na-impress พ่อไม่ได้สนใจลูกเลยทำอะไรท่านพ่อไม่เป็นคนผมก็เด็กนกร เอานะอย่าคิดมาก ก็ท่านพ่อถ้าเพิ่งกลับจากทำงานคงจะเหนื่อย นะ Tsaka di ba nga, they're in a recession. ท่านย่าคอยดูนะ หลานจะหาเงินให้ได้เยอะๆเราทำให้ท่านพ่อเห็นเลยว่า หลานก็เก่งเหมือนกัน เป็นหน้าเป็นตาให้กับวังของเราได้เหมือนกัน จ้าเก่งจ้าลูก ขอให้สมปรารถนานะจ้าคนเก่งจ้าและจ้า ท่านย่าเปลี่ยนเร็วลองดูเร็วหลานอยากเห็น Yeah, tsaka sana pakitaan tayo ng konti pang ganun, no? เห็น Na, เอื้อมบอกว่าท่านพ่อเรียกลู yung ก parang vulnerable Hindi siya, na na is also sweet, kahit Nako. dito lang kay grandma. May araw pa hinahanap ka na ngayon ko lang nagpakita gabi na. สัปดาห์หน้าหลานชายของผู้ใหญ่ที่กระทรวงพ่อเขาจะกลับมาจากอังกฤษกำลังเล็งตำแหน่งเหมาะๆให้พ่อคิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะให้เขามาเป็นราชเล New ขาแทนลูก character? เหลือเขายังไงเลยคะ ลาออกซะ Okay. กลับมาอยู่บ้าน Para hindi na sila Okay, magtrabaho okay. together. ตำแหน่งอื่น Yeah. Yun ang plano. Yeah. ตำแหน่งอื่นคือตำแหน่งที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับภพทีใช่ไหมพี่คะ ใช่ พ่อทำไมต้องทำถึงขนาดนี้อ่ะ ถามตัวเองเถอะ ถึงขนาดเอาตัวไปบังกระสุนให้พบมัน หมายความว่าลูกควรจะปล่อยให้พี่ฉัดยิงเขาให้ตายเหรอพี่คะ ทินกรลูกเองก็รู้ดีวิธีลูกช่วยมัน ไม่ใช่เพราะมนุษยธรรม แต่เพราะลูกยังไม่มีมัน Kasi hindi naman pipigilan พบมันไปให้หมด talaga เลิก si father เลิ no? กคิดถึงมันได้แล้ว ลูกต้องปกป้องเกียรติของราชสกุลเรา เกียรติของราชสกุลเรา เกียรติของราชสกุลเราทำไมมันถึงได้หนักหนาเพียงนี้ล่ะพี่คะท่านพ่อ แค่สิทธิ์ที่ลูกจะคิดถึงเขา สิทธิ์ที่จะเก็บเขาไว้ในความทรงจำลูก Correct. ยังทำไม่ได้เลย ทิน Eh, parang ano bang mas mabigat? จริงๆแล้วถ้าท่านพ่อ Yung ต้อง anak การให้ลูก mong ลืมเขาจะหมดใจมันก็ obo มีทาง o itong anak mong bakla? True. Like, ano mas nakakahiya? Just true ano? ท่านพ่อก็ฆ่าลูกเลยใช่ไหมคะ ทินกร Pero tama yun. Yeah. Tama na sinabi niya yun. Parang, in other words, Mas wala kang importante magagawa. Wala kang magagawa. Yeah, tsaka mas importante yung honor kaysa sa Hindi, saka yun nararamdaman nga, mo. parang, you can only stop me by killing me. Kasi kahit ako, hindi ko ito mapipigilan eh.
Kung maglalasing na naman siya, lalabas na naman siya, lalasing. ท่านชายอยู่ไหน Tapos makikita na naman siya ni Pops, maglalandian na naman sila, so Makikita na makakakita naman na sila naman. ni Chan. ท่านชาย ท่านชายอยู่ไหน นี่ไง เจอแล้ว ว่าพ่อผาเจออีกแล้ Oh, ว grabe yung ฝา magkakakoma. บาทจะอยู่ไหน Eh, พบก็จะตามหาฝาบาทจนเจ Tingnan อ mo yung braso, oh. พ่อ Ano wala? พ่อบ้าน ah, bata pa lang. Mga bading na talaga sila ng bata. Hoy, nung bata, wala naman yung mali siya. Lo? La, ikaw la, baka ikaw. Ayan, yung ganito meron na. Yung mga ganitong edad, may mali siya na yan. Tapos nakahubad pa. ไม่ชอบเหรอ เย็นมากเลย ไม่ฉันเห็นพบเหนื่อยๆฉันเลยเอาน้ำมาให้ จะได้สดชื่น Water o ใคร ice? ไปคะ Wala namang liquid dyan, ah. Kasi si Kuya brought siya sa water, walang laman tubig yung baso mo. Puro yelo. Eh, kasi maglalandian lang sila. Hindi naman siya iinom ng tubig. Gonna pass out in 2, Ah! 4. May mga alitap-tap na sound. Ano top eh? Yeah. Ang tari oh. Parang Christmas light. Ay, mamamatay yung alitap-tap. ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว Bago papasok sa ilong na yan, sige. Yung mga landian nila nung nasa palasyo kasi. Ano na bang nangyayari? Eh, may tao. มีเงินเท่าไหร่ ส่งมาให้หมด Lo, sa harap ng bar? เร็วดิ อยากตายไง Ay, sa bakit dyan kayo nang hold up? Sa may fountain. Ang luwa-luwanag. Ayun, yung mga ganito execution lang guys. Talaga. พบพ่อบาดเจ็บตรงไหนไหม มันทำอะไรหรือเปล่า ไม่ฉันโอเค Di ba parang ang dating kasi pinilit yun para lang... แต่พบ Yung magkaroon sila ng eksena. Yeah. ไม่เป็นไร I guess na-establish na naman nila yung ano no. Yung naipakita na kung gano'n nila kumahal ni Sir. Yeah. So, carry na tayo sa mga... Kota na tayo sa mga ganitong ganap. Hindi ito, kasi nga parang na-realize na na love niya nga siya. Ulit. Pare. Yeah. Grabe yung pagkaka-pink Pink. ng uto. So, ito yung ginagawa... Sinilip niya yung phone. Ito yung ginagawa nila. Sabi mo na sabihin. Hindi mo kailangan sabihin. Ito yung ginagawa nila episode 2, di ba? Na para bang hindi na kayang gawin yan by himself. Ang layo-layo naman sa ano. Ay, malapit sa bituka. Hindi sabi to kayo sasabihin. Ano ba sa'yo? Oo. Malaya sa... Bibig. Bakit sa bibig? Nakakamatay pag sa bibig. Nasaan kayo? Kwarto. ใครก็มอง Sa kwarto ni Highness? คุณกลับไปเถอะ Or kwarto ni Lunes? Lunas. ฝาบาทกระหม่อมว่าเดี๋ยวกระหม่อมกลับไปส่งที่วังดีก ไม่ ว่า เป็นไรคุณ Nung bahay niya nga. พรุ่งนี้ผมกลับเอง ตอนนี้คุณกลับไปเถอะ Tomorrow pa? แต่ว่า Nasaan ba siya? Ha? Nakaninong bahay ba to? Yun na nga eh. Kasi ang magsistay si Tin. Pero, ihatid daw siya ni Bob sa palace. Or is this a motel? Hotel? Pinapalabas na siya. Talaga ba? Tapos mo siya yakapin. Yun na nga eh. Ano ba? Nakakonfuse na lalo siya. Hirap ba?ดีๆนะคุณ Parang kung ako si Bob, parang ano ba? Ang hirap ha. Ito na, chance na natin to. Hirap talaga. Ilang taon na silang nagaganyanan. Dekada na. Oh! He's back. Hindi niya nga kaya. มีอะไรหรือเปล่าคุณ เรื่องของเหรอ เปล่าครับกระหม่อมแค่คิดว่ากระหม่อมคนอยู่เป็นเพื่อนฝาบาท ไม่เป็นไรคุณกลับไปเถอะ ฝาบาทแต่ตอนนี้ข้างนอก กลั มั บ น ไปเถอะ Alam niya kasi if you stay here, Mm-mm. sasabog ang pinatukan. กลับไปดิ กลับไป กลับไป คุณกลับไป คุณกลับมาทำไม
ทำไมผมถึงหนีคุณไม่พ้นสักทีอ่ะ ผมเคยคิดนะว่าถ้าเราไม่ต้องเจอกันอีกอะไรมันคงจะง่ายกว่านี้อะคุณ ผมก็แค่คิดว่าผมฝันถึงคุณ ผมแค่คิดถึงคุณอะ Hindi, แต่ may ตอนนี้ hirap คุณกลับ yan. มาแบบนี้คุณจะให้ผมทำยังไง คุณจะให้ผมลืมคุณได้ยังไง Hindi mo naman kailangan eh. Hindi, tsaka bakit ikaw yung ganyan? Eh, ikaw yung nang iwan sa kanya. Siya nga itong ayaw makipag-iwalay sa'yo. กระหม่อมก็เคยคิดแบบนั้น แต่ไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่เดือน หรือกี่ปีกระหม่อมก็ลืมมันไม่ได้เลย Pero kasi kung mahal niyo yung isa't isa, wala ka namang magagawa. Pero, มันยังเป็นของฝ่าบาทตลอดมา sabi ko nga, di ba, parang imposible yun na 11 years wala kayo nakitang iba. But apparently, love niyo talaga isa't isa. ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง Pahirapan pa yung sarili mo. At saka grabe, 11 years kayong walang jar-jar. Well, it's not about love, it's not all about sex. But it could be. Kasi hindi na rin ginalaw si Siri, malamang, di ba? Oo naman, ano. Again guys, hihinaan natin yung music ha. Pasensya na kayo kung may masking yung music. Alam nyo na, hindi naman tayo kumikita dito. Eh, di ba fresh pa yung sugat niya? Baka duguin siya. Saan pakialam? Kahit nga doon pa ipasok. Padugugan. 11 years. My gosh. Yung 11 days nga lang. Ikaw nga, 11 seconds lang ka na. Di ba? Diyan, sa utong. Pawis-pawis pa yung chest. Susubuan o upuin? Siyempre patingin kami, di ba? Oo. Ba't i-hide nyo yan from us? Ano ba yan? Hindi, oo nga, no, wala silang break. Or naka-brief lang sila po. Kasi parehas na pantalo nila yun. Ah, ayun yung break. Oh no, that's a necktie. Ayun na. Pasok. Eh, paano mong gaganapin? Eh, hindi naman tinahi yung sugat niya. Hindi mo malalim yung sugat niya. Hindi siguro. Kung malalim, nasa ospital siya. Naiirita ako dun sa kumot na para bang ayaw nyo talagang pagdikitin. Or like dapat man lang naka-straight yung kumot, no? Eh hindi eh, ano tawag mo doon? Parang naka-insert siya dun sa in between them. Hindi mo tuloy ma-feel na talaga ng journals. Nakapasok yung... Oo. Yung may separation. Tsaka. Ano mo naman yung pagdikitin nyo man lang yung mga ano? Nagkahali ka namang kako. Tsaka pareho kayong lalaki, Lu. Alam, mali siya, bro. Oo. Kung ano yung meron yung isa, meron din naman yung isa. So parang it's a tie lang, no? Congratulations! Mali. Congratulations. Congratulations. Áo, Tiền nó là cái mầm. เราไม่น่าทำแบบนี้เลยอะปุ๊ Ala, tapos na. Itong bata na to. ใช่ เราไม่ควรทำแบบนี้เลย แต่กระหม่อมจะทำแบบนี้ สุดแล้ว Pasok na yun. Malapit na yung tatay mo din.รู้ไหม Mahuli na ว่า naman เรา sila. นี้มานานแค่ไหน Eh, in fairness sa mga halika naman itong dalawang to. Give Eh, naman pero natin. gusto ko ng dila. Ala, ฉันมีเรื่องอยากบอกฉันได้ยินเรื่องที่
มีคนคิดก่อการล้มล้างการปกครองพบได้ยินเรื่องนี้มาบ้างไหม Ano? Are you gonna tell the truth True. or no? Or nothing but the Truth. ทำไมล่ะฟ้า ห้ามไปยุ่งกับคนพวกนี้เด็ดขาดนะ มันจะเป็นอันตรายนะพบ Ah, so wala siya talaga idea. Kung may ako, Na-part si pero Pom yun. doon. เข้าใจไหม Ate girl naman. Hindi pa naman alam ni Pom na wala na sila ni Siri, di ba? wala siyang idea. Kaso ba't hindi niya tinanong na paano na si Siri? Saan ka galing, Badet? คุณพ่อ หายไปไหนมาทั้งคืน ลูก เรื่องเมื่อคืนเนี่ยพ่อขอโทษนะ ท่านพ่อไม่ต้องขอโทษลูกหรอกไหมคะ ลูกเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อเกียรติยศของพวกเรา Honor yan. พ่อไม่ควรที่จะบังคับลูกขนาดนี้ Oh, what happened to your father? พ่อควรที่จะเข้าใจลูกมากกว่านี้ Wow. ตั้งแต่นี้ไปเรื่องงานของลูกเนี่ยพ่อจะไม่ก้าวไก่อีก Anong nakain mo, father? อย่าไปพ่อนะลูก Nako, may hihingin pabor yan, maniwala ka. Hindi malalaman niya kung saan siya nanggaling. Kung sino kasama niya. Pero ang cute nung setting nitong ano na to Itong BL na to, no? What are you doing? What are you doing? Matagal ako sa... ชอบ Ano to? ดูหน่อยครับ Ay, bahay-bahayan tayo, te. Oo, bahay nila. La! Cute house, though. Oo, nahihirapan ako. Ano ginagawa mo? Ala, mawasak yung ano. Sando mo. Sando. Ayaw pa kasi magpalit ng damit. 2 days na siya hindi nagpapalit ng damit. Uy, Ito rin yung suot niya nung ano, Gaga! เป็นบ้านของญาติจันทร์ที่เขาปล่อยเช่า อยู่ไกล ไม่ต้องห่วง Bahay-bahayan สาย kaya ตามหาเรา sila. เจอแน่นอน ไว้เราค่อยหาเวลามาพบกันที่นี่ดีไหมกระหม่อม ถ้าท่านพ่อรู้เขาท่านคงเสียประทัยแน่เลย อย่ากังวลเรื่องที่ยังไม่เกิดสิ คุณก็รู้ว่าท่านพ่อหวังให้ผมดูแลวังต่อจากท่าน ท่านหวงรักราชสกุลยิ่งกว่าอะไร ก็เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้บนบ่าลูกชายงั้นหรือ คุณอย่าไปพูดแบบนั้นเลย มันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว อีกหน่อยฝ่าบาทอาจจะไม่ต้องทนแบกรับภาระพวกนั้นแล้วก็ได้ คุณหมายความว่าไง Ako ang magiging princess mo. ก็กระหม่อมหมายถึงกระหม่อมจะเป็นคนช่วยแบ่งเบา Oh, ภา yeah, ระพวก tama. นั้น I เอง can help you. Tama, nakikita natin, no? Yung lang. แบ่งเบาเรื่องทุกข์ใจให้ฝ่าบาทเอง ดีไหม Kinikilig yung prinsesa mo, te. Tigilan mo. Pwede na ito matapos. Tapusin mo na. Nakaka-feel ko yung presence ni Father. Nagka-trauma kami kay father. Feeling namin basta masaya sila darating sa... Ay, nagyami ni Kuya. Tari, hindi ko ganyan. Bakit? Ba't nagpa-plant sila? Totoo, ang dami-dami puno. Pagtratanim. Nagtatanim sila ng pag-ibig. Sa isa't isa. Maniwala ka si Father nandyan ทีนี้บ้านเราก็มีต้นพุทธาแล้วพบ Oh, it's a cotton rose. Ayun, no? Baklaan dun sa bahay. ไม่ต้อง Ay, bahay. เล่นประกันน้ำมันให้ฉันเล่นประกันน้ำมันให้ฉัน วางก่อนเฮ้ยฝ่าบาทระวัง พ่อ Lah, กระหม่อมชิมเลยนะ Eh, ang ganda na nung bahay, Bok! at saka formal-formalan, kakain lang. Ang ganda na nung bahay. Ano nangyari? Pero, so matagal na sila dito, I assume. So, Mga 2 years. So matagal na silang nagkikita dito. Mga 2 years na. อร่อยไหม Hindi mo masarap. ถ้าอร่อยงั้นปลาทอด Ah, masarap na. อร่อยฉันว่าแล้วฉันทอดอันนี้อร่อยมาก ฉันคิดอยู่ตอนนั้น4 อย่างที่ผมชิมพบว่าอันไหนอร่อยสุด Ikaw. อร่อยที่สุดเหรอ My favorite dish is you. กระหม่อมมันน่าจะเป็น La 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 la. พอแล้ว
Hindi siya masarap. อร่อย อร่อยผมพบ So matagal na kasi may rules na oh. Maniwala ka, Bok, si Father. Andyan lang to. Baka nasa taas nga sa may bubong si Father nakabang. ป้าบาสป้าบาสมานี่แล้ว มีอะไรพบ นี่แล้วมานี่แล้ว Ano ba? Hindi na ba sila maalis dito? Bayaan mo na! นี่มาแล้ว เอ้ยพบไม่ต้องมาตายที่เราปลอดหรอกพบเอ้ยพบ May lang ba kayo nakakita ng kaya flower? So ano, umuwi pa rin siya dito. Yun nga eh. Pupunta doon. Oh, ba't naging thin? Kanina pa yun eh. Last episode pa yun actually. ออกต่างจังหวัดอีกแล้วเหรอลูก เพคะท่านพ่อ ทำไมช่วงนี้มีงานราชการต่างจังหวัดบ่อยจัง เดือนนี้ก็ทั้งเดือนละ Ay, ang ลูกก็ taray ko ไม่แน่ naman. ใจเหมือนกันเพคะ I'm not sure about that. Ang เดี๋ยวก็รี taray. บไปเถอะพ่อไม่กวนละ Gaga ka. Papasundan ka talaga niyan. True. Maniwala ka, te. So malayo yung place. Tay, oo. Ayan na. Ito na. Totoo na. Ito talaga asawa. Siyempre pa mahuhuli na naman sila. มันจะกระดูกจริงเหรอวะ แต่ลำพงรู้จบฝรั่งเศสมาเนี่ยพ่อแผนไปเป็นอย่างดีพี่เหมือนแปลการปกครองเนี่ยก็เลยได้หรือไม่เนี่ย เขาจะทำอะไรผู้เจ้านายเหรอวะ ก็เจ้านายก็ถูกปัญหาไงแล้วแล้วถูกยึดทรัพย์เหรออย่างนี้นี่เอง ไอ้ทหารสองคนนี่มันสารภาพออกมาหรือยังว่าใครเป็นคนสั่งการ Naniwala talaga kayo sa usapang lasing talaga. ถ้าไอ้ทหารนั่นหลุดชื่อคนวงการมาเมื่อไหร่ ออกหมายจับได้ทันที Di ba it could have been done in a different way? Yeah. เมาจน weird แผ dude. นอ้างตัวว่าเป็นหัวก้าวหน้าแต่ตายเอาน้ำตื้นคราวนี้เราต้องถอนรากถอนโคนผู้ที่คิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ได้เลย ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 มีภารกิจตรวจราชการที่มณฑลปากใต้ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ช่วงเวลานั้นนายทหารระดับสูงที่คุมกำลังในพระนคร ทั้งรองเสนาธิบดีกระทรวงกลาโหม ทั้งแม่ทัพภาคที่ 1 และเสนาธิการทหารบกก็ล้วนไม่อยู่ในพระนคร เจ้านายระดับสูงไม่อยู่ พวกเราน่าจะควบคุมกำลังทหารง่ายขึ้น แย่แล้วค่ะ มีสายรายงานมาว่าทหารฝั่งเราโดนจับไป2 นาย ได้ข่าวว่าเมาแล้วเผลอไปหลุดพูดเรื่องแผนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อะไรนะ ตอนนี้ยังไม่ทราบถึงใคร ไม่งั้นก็คงมีหมายจับออกมาแล้ว แต่อีกไม่นานรายชื่อผู้เข้าร่วมกระบวนการต้องหลุดแน่ เราไม่เหลือเวลาแล้วนะพวกต้องเร่งมือแล้วปล่อยไว้นานวัน Kasi naman, ไม่ hindi รู้ pa ว่าทางฝ่ายนั้น more. จะได้ข้อมูลอะไรไหม เราคงต้องลงมือเปลี่ยนแปลงประเทศเร็วๆนี้ ไม่อย่างนั้น อาจจะไม่มีโอกาสอีก Tuwing kailan ba sila nagkikita? O ano Sabi to? na isang buwan, di ba? Bag ni Tin? Ano ba? Mukha. Ay, So ano, napapraning ba siya? doon kayo ba din? Nahuli ka talaga ng asawa mo, te, Yarika. พบหาอะไรอยู่หรือ Yarika. คือกระหม่อมแค่จะมาหาเอกสารของกระหม่อม ในกระเป๋านี่นะ กระหม่อมแค่คิดว่าฟาบาทอาจจะเผลอหยิบเอกสารของกระหม่อมไป ช่วงนี้เราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย Naku, te, sa'yo. น่ากินจังเลยของว่างมา ผมนั่งนึง Ay, another Gerger. Ay, ang laki ng suso. Parang lumaki. Oo. Yun din yun. Ano ba? Gaga. Ang laki nga, my gosh. Hindi ka tatayo dyan kasi wala kang... Ay, bakit Meron. nakapantalon? Ano to? Correct. Imposible hindi siya magigising yan. Ano ba? Oo. What are you trying to do? Ay, oh, di ba? Imposible hindi siya magigising. Ano ba? พบจะไปไหนหรือ เปล่ากระหม่อม พบได้ยินข่าวลือเรื่อง
การล้มล้างขบวนการปกครองมาบ้างไหม มีทหาร2 คนเมาแล้วหลุดพูดเรื่องนี้ไป ก็เคยได้ยินมาบ้างกระหม่อม ต้องระวังตัวนะพ่ออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนี้เด็ดขาด คงไม่ ท่านพ่อเคยสงสัยพบฉันไม่อยากให้พบเป็นอันตราย ฝ่าบาท หากวันหนึ่งกระหม่อมทำผิดต่อฝ่าบาท ฝ่าบาทจะให้อภัยกระหม่อมไหม medyo it's losing steam, no? จู่ๆพบถึงพูดเรื่องนี้ Parang ขึ้นมา naging siyang boring. Yeah. กระหม่อมแค่กลัว ว่าอาจมีบางเรื่องทำให้ฝ่าบาทโกรธจนทอดทิ้งกระหม่อม Which is weird, kasi ito na ก yung ระหม่อม parang ไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย magkakabukoy nga na eh. ฟังฉันนะถ้าพบไม่ทิ้งฉัน ฉันจะไม่มีวันทิ้งพบไปแน่นอน ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไม่มีพบมันทรมานมากนะ ฉันจะไม่มีวันให้มันเกิดขึ้นอีก Nako, hindi mo alam ang sinasabi yung Duro. Ayun na si Father. Knock, knock, knock. It's getting boring. What's happening? Ito ba yung nahuli na isa? Yeah. สังกัดกองทัพบกกินเหล้าอะไรมาถึงได้เมาจนพูดจาเข้าข่ายกบฏ พระองค์ชายไม่จำเป็นจะต้องเสด็จมาเพื่อเรื่องเล็กน้อยนี้เลยกระหม่อมก็ได้บอกไปแล้ว Kamukha ni Aura Brigada. ว่ามันแค่เรื่องที่พูดหยอกกันเล่นเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องจริง ถ้างั้นสมมุตินะสมมุติว่าเป็นเรื่องหยอก It can be a joke kung hindi ka militar. ไหนลองบอกมาสิว่าในวงเล่านี่มีใครบ้าง หรือจะต้องพาไปสอบกันที่วัง So, จะพูดรู้ in-interview เรื่อง sila. อยากเจอเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยไหม บอกมา มีใครร่วมกระบวนการระยำนี้บ้าง พูดมา เขียนรายชื่อมาซะตั้งแต่หัวยังไม่หลุดจากบ่าแล้วฉันจะบอกให้เขาเบาโทษให้ Akala ko inaantok ako or naging boring lang. I know. ไอ้พวกนี้ปากแข็งจริงนะพระองค์ชาย Of course not. กระหม่อม Ano คิด ba? ว่าควรที่จะต้องใช้ไม้แข็งถึงจะได้ความ ไอ้พวกหนักแผ่นดิน ไม่รู้ว่ามันมีแผนการอะไรบ้างยังไงเราก็ต้องระวังตัวไว้ ช่วงนี้ธินกรออกต่างจังหวัดบ่อยนะผมเป็นห่วงลูกเหลือเกิน เอ๊ะ ช่วงนี้กระทรวงวัง ไม่มีราชการที่ต่างจังหวัดเลยนะ ไม่มี Yun lang. กระหม่อมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะมี ไม่อย่างนั้นท่านชายธินกร จะบอกท่านว่าไปต่างจังหวัดได้ยังไงล่ะ Why? Wala daw work yung department ni Tin Ay, out of oh my the city. gosh. Sabi sa'yo, magkakatotoo talaga yun. Bigla na lang susupot Sige mo na! dyan. Parang ano exciting. Ito naman si Bakla, wala namang katigil-tigil. In fairness na, no, fully furnished na talaga yung balloon. Oo, te. Although kasi nung pinuntahan nila, may mga naka-cover. So meron na talaga mga furniture. Ano yan? Bibigyan niya siya ng ring. Wedding ring. Oh, ito sa wedding ring. For them. Parang ano, yung sing-sing sa Lord of the Rings. พบขี้โกงนี่พบฉันกะจะทำให้พบตกใจซะหน่อย นี่ฝ่าบาทซื้อแหวนให้กระหม่อมด้วย Narating na si Father. Ay, kaya nga sila, ano... Ito na. Mm-mm. Pagkasuot ng sing-sing. Bigla siyang babagsak sa bubong. PT พบที Pog Tin. ธินกร พบทีที่นครคิดถึงการสะพานที่หน่วยงานมิชาที่ Ni Shanti, no yung nga. พบชอบไหม ฉันให้เขาสั่งทำพิเศษให้เรา2 คนเลยนะ ชอบสิกระหม่อม Bakit ชอบ mo yung มาก ginagawa niya sa attache case mo? ขอพระทัยฝ่าบาท May nahanap siyang something. Ultimate twink, si Kuya. Parang nga siyang batang ano, Apo, no? Yeah, pero mas bet ko yung face nito. Ah, talaga. Ah, well, hindi ako pupugyan ako kay Apo. Apo na tapan.
ครับ Dahan-dahan ako sa pagdating ng Pujay Puti. Masyado kayo masaya. Hindi pa to episode 11 or episode 12. So ngayon, ang dating parang head over heels naman to si Bagay Ay, Puti. taray. Palood-load ka pa, iniloloko mo naman siya. Ginagamit mo siya. Ayun na si Father in 5. Wala pa. Mga 1.5 minutes pa. Ay, nag-fade out yung music. Medyo nafe-feel ko maya-maya pa ng konti. Na traffic. Ayun na. Tatapos na yung music. Hindi pa best. Ay, may pa-blackout. Ay, okay. Hindi dumating si Father. Okay guys, that's it. Oh, hindi ko alam kung like it got boring or inantok lang ako. Yung latter part lang. Parang, yeah, they failed to, keep us watching for some reason. Well, ang cute na meron silang sarili nilang bahay. True. Pero feeling ko ma-figure out din ni Father anytime soon. Oo, hindi pwedeng hindi talaga. Hindi pa kayo pwede sumaya. Episode 6 pa lang, hindi pa kayo pwede sumaya. Ano nga nangyari? Yun lang, yung nahuli yung, ang stupid din nun, in my opinion, sorry. Na naglalakad kayo ng lasing, tapos nag-uusap kayo tungkol sa mga plano nyo. Tapos naka-full uniform kayo, military uniform, tapos may nakita kayo ibang military. Na hindi nyo man na naisip na baka... Oo, na nakatayo doon. Parang mga bobo. Weird. Same. Ginawa na lang na para lang magkaroon ng problema. Enough na nga sana na itong si Father, parang naging curious siya dito sa kay Tin kasi nga alis na alis. So inask na yung ministry kung may work ba sila. Tapos sinabi ng ministry na wala po. Yeah. O doon pala parang pwede na siya ma-curious. Papasundan niya si Tin. Mas okay pa yun. Mas exciting pa yung ganun. Tapos ito naman kay Chat. In fairness, we only got like how many minutes of him during this episode. Yumaman siya, nagkaroon siya ng pera, bumili siya ng kotse, binilhan niya si Mother. Sabi ko nga, sana bigyan pa tayo ng more scenes of him being vulnerable, being a good grandson or a good son. Sana nga yung tatay niya yung binilhan niya ng gift, di ba? Hindi yung lola niya or hindi yung sarili niya. Yeah. Yun lang, para lang magkaroon tayo ng amor sa kanya. Kasi nga, since episode 1, we hated him. So, para lang magkaroon ng more character development and para mas ma-engage tayo sa character na. Walang mention of Siri. Ano yun? Wala. Hindi sila pinakita. So, after nung, sabi ko nga, di ba parang tinanong na ba nila ever sa isa't isa? Like, lalo na itong si Pop kay Tin na... Baka busy sila mag-explore sa isa't isa. Paano na si Siri? Di ba you're engaged? Tapos bibigyan mo ko ng sing-sing, you're engaged to a girl? Like, walang ganong question? Or hindi naman to formal engagement eh. na-discuss na ba nila yun? At all? Kasi parang bigla na lang naglako si Siri. Ito namang yung girl naman na pinapartner sa kanya, wala ring mention of her kay Pop. So, yun lang, yung mga maliliit na bagay. I see the potential. I see where they're going. And ang dami kasi pwedeng laruin dun sa storyline. And I think they're missing the mark. Sayang. Sana gumanda. Gaganda yan, te. In the next few episodes. Yeah. Tama ba ako, guys? Nasa episode 8 pa lang ang release nito by now or episode 9. Let's hope maayos sila sa dulo. Sayang. Ang ganda nung umpisa. Medyo unti-unti siyang nawawala towards nung episode 5, no? Parang pa-decline siya ng pa-decline. So sana bawiin nila in the next episode. But for now, guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Comment down below. Share this with your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do, guys. Thank you for watching. Bye. Shop Luis and Luis Vlogs, everybody. And follow us on Patreon.